Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya manúic diyán hamor mazé beci expert. Ekkán ham óilde báiye báiye maramari, báiye báiye hoziya diya di mazé. Dui lombor óilde social media mazé aiyóre areggwá Rohingya báiyoré beizzuti gorar mazé, areggwá Rohingya báiyoré gal diyar mazé beci expert. Bormar mazé uggwá hotá asé, zei thuta saliyo ani di fore. Zodi se zator gusto zate hádde óile zat híbar cókti homi zaiboi, zat híbar bol homi zaiboi, zat híba luksan ói zaiboi, zat híba borbad zaiboi. Hotá yían cúndor gorí buzíbolla aññí tuáñrare ekkán wakiya buzáiyum. Hodún moicá ar hodún badi háñc. Badi háñc noóile íba uggwá badi háñcor zator bútottu uggwá zat, toóu aññí badi háñc hoiyúm cúndor gorí buzí faribálla. Badi háñc raitta óile gúnza, raitta óile gator bútore gólogói. Mesal, íba gat. Badi háñc raitta óile horor bútore gólogói, gator bútore gólogói. Toi moicáye gator mukóttun aiyóre moicáye zal buára. Moicáye badi háñcor gator mukót aiyóre zal buára de hétolla, badi háñce ki goijjé? Hoiccagínoré fara diyé. Zal bani liyó, zal hín báñgi félaibolla. Binná fozorot neeliyóre sóri faribólla. Hódukkunot keén goijjé? Hoiccagín ódode fara táke, zodi se moicáye hére zal buáraile moicár zal báñgi féla hoiccagíne. Bout mata táke hoiccagín, ek haza táke, hoicca fuaindor lou gorom. Mone raikká no, hoicca fuaindor ki gorom? Lou gorom. Hétolla hoicca fuainde hoódde, bana añára táile óibo né ki fara? Buragín óile gúnzar, guragín óile gúnzar. Añárattu kiyólla engori fara táa forer? Añára tái no faijjum. Yala buragínoré fara táito. Buragíne hoódde, ó futain, añára bura manúic. Ar hodún asé de ítara gura fuain. Tuáñra hoicca fuain, bol ola, takot ola. Tuáñra fara táko na. Uitará hoódde no háçibo, ehéñ. Tuáñrattú táa foribó. Baade eddin raitta fara eggíno no táke. Gator mukót ai fara eggíno no táke. Halla muk hoiyé, moicálla muk hoiyé, moicálla lut muk hoiyé. Moicáye ki goijjé? Hédin ezzonó fara nái de thaim mazé háñdai moicár zal, mukór mazé moicár zal bainné. Háñt forol moicár zal bainné. Ítarattú neelibólla ar honó mouka nái. Hoziya diyé de hétolla. Ezzone ezzon loi banabuni no óiye de hétolla. Añárar koumor dóil, zeén niki añárar Rohingya koum, ezzone ezzone ki no óiye, no bone de hétolla. Ezzone ezzon loi eró nale mu nái de hétolla. Hótukkune keén goijjé, ítara de gator bútore, ítarattú bun no labo, wacca tiricca. Te baade só guragín dóri dóri hái félaiye. Yá só guragín furai giyói. Gatottú neeli no farer. Te baade hoicca fuainde bura manúic hái félaiye. Bura maincé hoiccagínor gusto hái félaiye. Engitte engitte badi háñcor zat saf furai giyói. Nale mu no accíl, hétarattún misunderstanding beci accíl. Hétolla hére lekédde, zei thuta saliyo ani zi. Zodi se zator gusto zate hádde óile zat híba saf bol homi zaiboi, zat híba dóngco ói zaiboi, totally fiyassi ói zaiboi. Añára Rohingya manúic Bormar mazé duk faiyé, duk faiyé. Kemor mazé ódode Rohingya maincólla bóri duk fa forer héen hoilé, ettún ekkán bacár mazé táki diya. Hériyó Rohingya maincólla duk fa forer héen hoilé. Ure to Bormaye Moge zalaiyé de. Ere hone zaladde? Ki hoitám bazi, tuáñra de beci buzó kolo, kintu kessú no buzó, fo buzó. Fore de ek fata, fata bade de dui fatattún. Allahu Akbar. Ín Allaye dóribo to. Zator muhábbot beci zoruri. Añárattu zator muhábbot nái. Zator muhábbot nái nái, wotonor muhábbot nái. Wotonor muhábbot kiyólla nái hoi faro né? Bormar decottún bedic aigiyói Rohingya manúic, daiyok aigiyói. Bormar decor mazé hono gesor sula no accíl, karenor sula no accíl. Bangladecor mazé aiyóre maincé gesor sula, karenor sula, bout bout waniyan ókkol, e zobana de teknolojir zobana hísafe asanor sáte ham ókkol gorí fare. Héilla bedic aigiyói, bedic aiyóre cúndor gorí fonná fori farer, cúndor gorí táki farer, hái farer. Last Bormare gail de. Bormar dec endilla, Bormar dec endilla. Tuñí hor óiyo, tuñí hon zagat óiyo, Tuñí Bormar decót óiye de no niki? Toi Bormare gail dodde, Bormare gail dodde hín tuáñr gaat no fore niki? Wotonor muhabbot asé de hó. Kessú nái te wotonor muhabbot. Tuáñr bezzoti ódde re, tuñí zodi Bormare gail dodde, Borma nirac, Borma endilla, Borma thuththá no gore, héen goille tuáñr bezzoti ódde. Zare buzó tar bezzoti no ótto. Tuñí yó Bormar dehétolla, tuñí yó Arkanor dehétolla. Uitarare gail di faribá, héçiyar hókumotoré gail di faribá, decór héçiyar maincóre gail di faribá. Kintu Bormar decóre gail di no faribá to. Zati se de miucai se ta foribó to. Arekkán hotá, zodi niki Rohingya youth ókkol asé, tuáñra dhoilla boilla ere Rohingya channel ókkol asé, ere dhoilla boilla dekít faribá. Ere bout zone gail di diya asé, bout zone en hoó diya asé. Mone raikkó, tuáñra honókkán sóiyi dóilla lagar niki, híyan bazumatta golot ói diya asé. Honókkán golot dóilla lagar niki, híyan bazumatta sóiyi ói diya asé. Hétolla tuáñra honókkán ciz deikkó, joldittú joldi faisala no goijjó. Tuáñrttú folana zindabad, folana murdabad, aññí uitar zu, aññí itar zu, kessú hona foribó. Sirif brain istemal goró, politic buzí fara foribó. Politic zin asé, ín beci hósara. Ín buzíle toi gom lage, buzíle cúndor lagebo tuáñttú. Hósara dóilla lagebo. Hétolla Rohingya youth ókkol, tuáñra Rohingya fura koumor future. Tuáñra future or mazé ful huçan fuçiba de Rohingya koumolla. Hétolla buzí baade judge goijjó. Tuáñrttú honikka side óna forer. Nize mari táko. Sirif silent. Abar hoitó saidde tuáñrare ki hén hoilé, zei thuta saliyo ani di, zator gusto zate hádde óile, zat híba cókti homi zaiboi, bol homi zaiboi, zat híbare maincé sef felaibo, zat híba borbad zaiboi, zat híba totally piyassi gori zaiboi. See you next time. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.